Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Уӕрӕсейы Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад куы банымадта, уӕд сӕ боны цытӕн паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Цхинвалы районы администраци кусы цӕрджыты нуазыны донӕй сифтонг кӕныныл. Райдыдта президенты кубок рамбулыны сӕраппонд турнир футболӕй. Дыууын ӕхсӕзӕм августы та нысан кӕндзыстӕм нӕ республикӕйы хӕдбардзинад нын Уӕрӕсе куы банымадта, уыцы бонӕй. Уый цытӕн паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Хайад дзы райстой ахуыргӕндтӕ ӕмӕ хуссарирыстойнаг ӕмӕ уӕрӕсейаг дипломаттӕ. Йӕ хайадисджытӕн раарфӕ кодтой президент Гаглойты Аланы номӕй. Уӕрӕсейы Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд тымбыл фынг ахӕм темӕйыл Хӕдбардзинад банымайыныл ӕфтӕс азы хӕлардзинады ӕмӕ стратегион ӕмкуысткӕнынады фӕндӕгтӕ. Тымбыл фынджы хайад райстой уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны кусджытӕ, дыууӕ бӕстӕйы дипломаттӕ, президенты администрацийы кусджытӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ. Когда независимость Республики Южная Осетия признает мировая сверхдержава, когда независимость Республики Южная Осетия признает член Совета Безопасности Организации Объединенных Наций, это уже говорит о том, что это настоящее признание. Что бы там ни говорили, что частично я вообще такие термины не признаю. Признание оно и есть, или ее нет. Паддзахады сӕргълӕууӕджы номӕй арфӕйы фыстӕг бакаст президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады банымайыны бон ахсджиаг цау у нӕ историйы ӕмӕ ссис историон рӕстдзинад сфидар кӕныны ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон барты бындурон принциптӕ Уӕрӕсейы ӕрдыгӕй хъахъхъӕд кӕй цӕуынц, уый ӕвдисӕн акт, дзырдӕуы президенты арфӕйы фыстӕджы. Прошедшие 17 лет показали, выбор, сделанный Россией в августе 2008 года, был абсолютно правильным и исторически справедливым. Южная Осетия доказала свою самостоятельность как государство, а союз с Россией стал залогом для нашей безопасности и уверенного будущего. Сегодня перед нами стоят новые задачи укрепления экономики, рост благосостояния народа и дальнейшая интеграция с Россией. И мы будем решать их вместе в духе братства и стратегического партнерства. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстонӕн Уӕрӕсе у сӕйраг ӕмцӕдисон ӕмӕ стратегион партнер ӕмӕ иуыл сӕйрагдӕр та сабырад ӕмӕ ӕдасдзинады гарант. И для меня большая честь быть сотрудником посольства страны, которая первой протянула руку помощи Южной Осетии. Это были и дни пятидневной войны противостояния с Грузией и последовавшее затем судьбоносное для Южной Осетии решение о признании ее независимости. Хуссар Ирыстоны фыццаг президент, профессор Цыбырты Людвиг банысан кодта, зӕгъгӕ, 2008 азы августы мӕйы кӕрон ӕрцӕугӕ цау ссис сабырдзинады ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл нӕ адӕмы тохы кӕрон. В истории Осетии было всего несколько выдающихся судьбоносных событий, которые определили будущее нашей Родины. После присоединения Осетии к России в 70-х годах прошлого столетия, мне думается, что события 26 августа 08.08 являются вторыми по своей значимости. Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты раздӕры министр, историон зонӕдты кандидат Джиоты Мурат йӕ доклады банысан кодта, зӕгъгӕ, 17 азы размӕ ӕрцӕугӕ цау Хуссар Ирыстоны ног историйы у иуыл ахсджиагдӕр историон цаутӕй сӕ иу. Уый ссис нӕ адӕмы бирӕазон тохы хатдзӕг. Если бы не было провозглашения или образования республики в 90 году, если бы не было принятия акта провозглашения независимости Республики Южная Осетия, то бы не было, конечно, и признания. То есть нечего было бы признавать. И кроме того, всегда надо помнить о том, что все эти годы до признания народ Южной Осетии героически отстаивал свою позицию. Позицию на независимость, позицию на сближение с Российской Федерацией. Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федерацийы ӕрдыгӕй банымайыны историон-политикон нысаниуӕгы фӕдыл йӕ доклады политикон зонӕдты кандидат Санахъоты Инал ӕрдзырдта Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн ӕмкуысткӕнынады хицӕн фӕдыздӕхӕнты, 17 азы мидӕг бафысгӕ бадзырдты ӕмӕ дыууӕ бӕстӕйы хсӕн ӕмахастыты дарддӕры райрӕзтыл. Тымбыл фынджы кӕрон йӕ хайад исытӕн уыд дискусси ӕмӕ хатдзӕгтӕ сарӕзтой сӕ куыстӕн. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Цхинвалы районы дарддӕр дӕр куыст цӕуы цӕрджыты нуазыны доны проблемӕ аиварс кӕныныл. Нырма доны хахх уадзынц Тъбеты хъӕумӕ, дарддӕр та донӕй ифтонг ӕрцӕудзӕн Къусреты хъӕу. Цхинвалы районы администрацийы тыхтӕй хӕссӕг проект Тъбеты хъӕумӕ нуазыны дон бауадзыныл. Проекты нысан у цӕрджыты сыгъдӕг нуазыны донӕй сифтонг кӕнын. Уый фӕлгӕты хъӕумӕ цы доны хӕтӕл баиу кодтой, уый у уый размӕ инвестицион программӕйы фӕлгӕтты Къостайы хъӕумӕ уагъд цы доны хӕтӕл ӕрцыд, уыимӕ иу. Тъбет у цалдӕр дихы. Мӕн алчидӕр раст бамбарӕд. Дон та уарзӕм, значит, инвестпрограммӕйы арӕзт ссыдис 2023 азы кӕрон. Хӕвисӕвы Цъунармӕ. Мӕ, значит, планы хаст урмӕст Цъунаргинӕй цалдӕр хъӕу плановый хӕстытӕй сӕ иу Тъбет. Тъбет, значит, уӕлмӕрдӕй уӕлӕмӕ куы схизӕм, ӕд у рахиз фарсыл бочитӕджы сӕрды ставтӕ зӕгъӕм. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Иналы ныхӕстӕм гӕсгӕ Тъбеты хъӕумӕ цы доны хӕтӕл бауагътой, уымӕн йӕ дӕргъ у 405 метры. Бӕззаты Инал куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фӕнд кӕнынц ахӕм куыстытӕ Цхинвалы районы Къусреты ӕмӕ ӕндӕр къорд хъӕуты дӕр бакӕнын. Уыцы куыст куы фӕуӕм Тъбеты, уӕд та хизӕм Къусретмӕ. Къусретӕй ма дӕр хъомазӕм уыцы донӕй. Уый фӕстӕ сӕм Одзистаумӕ. Одзистауы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон нын планин хотмӕ фӕлхат кӕнын плановый куыстытӕ сты. Одзистау та сӕ уӕларвтӕмӕ сӕм дон нӕй, фӕлӕ иу лӕг ӕруагъта йӕхуыдтӕг йӕхи тыхӕй. Мӕн ын бар радта, цӕмӕй цы дон ӕруагъта, уымӕй нагапидел сӕвӕрут. Мӕ хаугъдыги иуаз хӕзартӕ уыдон сты бынтон цӕмӕй доны донмӕ дӕр. Мӕн ын бар радта, мӕ уый асӕст хъуамӕ хӕсы куыстытӕ фӕуӕм. Ацы куыстыты нысан у хъӕуты нуазыны доны цухдзинады проблемӕ цадӕггай аиуварс кӕнын. Джиоты Оксана, Чехойты Альдина, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Уӕрӕсе Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад куы банымадта, ууыл 17 азы сӕххӕсты цытӕн Хъахъхъӕнынады паддзахадон службӕйы афицертӕ схызтысты Хуссар Ирыстоны бӕрзонддӕр хӕхтӕй сӕ иу Халасхохы сӕрмӕ. Халасхох ис Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хсӕн арӕныл. Хохы бӕрзӕнд у денджызы ӕмвӕзадӕй 3938 метры уӕлдӕр. Цхинвалы районы адӕмон театр йӕ аивадимӕ зонгӕ кӕны республикӕйы районты цӕрджыты. Сценӕмӕкӕсджытӕн равдисы комедитӕ. Артистты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ фӕнды адӕмӕн хорз зӕрдӕйы равг балӕвар кӕнын. Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы управленийы цур адӕмон театр ӕрвылаз дӕр спектакльтӕ равдисы республикӕйы алы районты. Ацы аз дӕр ацыдысты клубтӕ, кӕм ис уыцы хъӕутӕм ӕмӕ цӕрджытӕн равдыстой спектакльтӕ. Нӕхи районы фыццагдӕр, стӕй та иннӕ районтӕм дӕр ахизы. Ерыс ис ӕртӕ спектаклы, сӕ бон кӕй у равдисой, уый. Ну, ис сын спектакльтӕ, кӕстӕрагӕй нӕ хъазыдысты, уыдон дӕр восстановление кӕнын хъӕуы. Адӕмон театры коллектив фӕнд кӕнынц республикӕйы алы район дӕр бабӕрӕг кӕнын, бынӕттон цӕрджытӕ сыл сӕмбӕлынц райзӕрдӕ. Куысты фӕстӕ уыдон фӕтагъд кӕнынц спектакльмӕ бакӕсынмӕ, цӕмӕй баулӕфой ӕмӕ ӕхцондзинад райсой ирон ӕвзагыл актерты аив хъазтӕй. Нӕуӕг спектакль сарӕзтой хӕйрӕджынтӕ, идӕр комедийный спектакль у мӕ цадӕм айсын байдайын дзӕбӕх, дзӕбӕх артисттӕ нӕм ис. Адӕмӕн дӕр сӕ зӕрдӕ барухс кӕнын байдайӕм. Ӕмӕ стыр бузныг нӕ адӕмӕн, кӕдон нӕ дзӕбӕх айсын байдайынц ӕмӕ нын зӕрдӕйӕ фемзӕгъд кӕнын байдайынц, мӕ сӕ сӕрӕмонтӕ бирӕ. Адӕмон театры сӕвӕрынц сӕйраджыдӕр ирон авторты уацмыстӕм гӕсгӕ спектакльтӕ, сӕрмагонд хъусдард здӕхт фӕцӕуы комедион жанрмӕ. Репетицитӕ уагъд фӕцӕуынц кӕрӕдзи мбаргӕ ӕмӕ спектакль ӕнтыстджынӕй ӕвӕрд кӕй ӕрцыд, уымӕн тавдисӕн вӕййы хъӕуы цӕрджыты хорз зӕрдӕйы равг. Ашы ацыд мӕнӕ хирын нӕуӕг спектакль радтам. Айларты Асӕхмӕты фыст спектакль «Хӕйрӕджджынтӕ». Ӕмӕ ууыл куыстон ашиаз мах алы хатт дӕр асӕм фӕззӕгы спектаклтимӕ хъӕутӕ ӕрзилын байдайӕм иуылдӕр. Ӕндӕрӕбон Къуайсайы уыдыстӕм, уый размӕ Цъорбисы уыдыстӕм, уый размӕ Цъунары уыдыстӕм. Клубтӕ кӕм и ӕмӕ уавӕр фадат кӕм и равдисынӕн, хӕусы хъӕутӕм сӕвӕммӕ адӕмӕн лӕггад кӕнӕм. Махӕн иууыл сӕйрагдӕр у адӕмы ӕвӕрццаг зӕрдӕйы уаг ӕмӕ сӕ циндзинад, уымӕн ӕмӕ бирӕты тыхсын кӕны Украинӕйы Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы алыварс уавӕр ӕмӕ ахсджиаг у уыцы хъуыддӕгтӕй сӕ иу чысыл рӕстӕг уӕддӕр фӕиппӕрд кӕнын. Ацы хъуыддаг сӕ бирӕтӕн у сатӕг уӕлдӕфӕй сулӕфыны хуызӕн. Растдӕр уый нысанӕн мах фыццаг рады дӕр спектакльтӕ равдисӕм хъӕуты, цӕмӕй цӕрджыты цардмӕ бахӕссӕм циндзинад, банысан кодтой артисттӕ. Адӕмы ирхӕфсынӕн у адӕмон театр. Нӕ дзурӕм, ӕз адӕмы уыдзӕни цы ви нӕ уыдзӕни. 10 адӕймагӕн дӕр мах хъуамӕ равдисӕм. Адӕм ӕмбӕлынц махыл тынг дзӕбӕх, уымӕн мӕнӕ рагӕй зонынц. Ӕз рагӕй кусын ам, афтӕ мӕнӕ ме мбӕлттӕ Оксана, Салимӕт уым бирӕ сты. Мӕ алы къуымы, алы ран дӕр уыдыстӕм не спектаклтимӕ. Стараться кӕнӕм, цӕмӕй адӕмӕн цъус циндзинад, мӕхсондзинад хӕссӕм. Адӕм дӕр нӕм вӕййы байдауы. Кӕд нӕм тынг бирӕ нӕ вӕййы, байдаддӕр нӕм вӕййы. Тынг ӕхсызгонӕй нӕм бакӕсынц. Стӕй ма нын фӕстагмӕ бузныгтӕ дӕр фӕжурын байдайынц. Дарддӕр дӕр нын фӕзӕгъынц, ноджы нӕм исты ӕрбахӕссут. Сиукъаты Оксана сценӕйыл ис 35 азы. Ацы рӕстӕджы уымӕн бантыст сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕм фӕндаг ссарын. Актриса суӕвыны фӕдыл бӕллиц Оксанайӕн сӕххӕст. Нырма скъоламӕ ссыдтӕн, афтӕ ӕрбацыдтӕн ардӕм. Конечно, сӕрӕй мыздыл нӕ куыстон ӕз ашы тынг уарзын, ашы профессия тынг уарзын. Рашы хаххыл рацыдтӕн. Мӕ уже 25 азы кусын ас профессияйыл мӕнӕ адӕмон театры. Адӕмон театры труппӕйы ис фараст адӕймаджы, коллектив у ӕнгом ӕмӕ хӕлар. Ӕгӕрыстӕмӕй дард фӕндагыл ацӕуынӕй дӕр артисттӕ нӕ фӕллайынц, уыдон архайынц Хуссар Ирыстоны алы къуым дӕр бабӕрӕг кӕныныл, ӕгӕрыстӕмӕй дӕрддзӕф хъӕуты дӕр. Сӕ фӕнды дард ранмӕ куы самаддӕр худгӕ-хъазгӕ. Ерын мах театралон ахуыргӕнӕндӕттӕ нӕ фестӕм. Шукинмӕ Шепкины, фӕлӕ ӕстӕм. Сӕннӕниу радта ӕрдзымӕ хӕссӕм адӕмы размӕ, адӕмы рӕгъмӕ. Ӕхсызгон хъуыддаг у, театры труппӕ ӕвзонг артисттӕ кӕй фылдӕр кӕны, уый дӕр. Спектакльтӕ куы вдисӕм, уӕд мӕ зӕрдӕ тынг рухс кӕнын байдайы, ӕвзонг фӕлтӕр кӕй сӕм байдайы, мӕ кӕй уынын спектакльтӕ, уый тыххӕй. Нӕ режиссер Ванеты Хсар загъта мын, кӕд дӕм нӕ фӕнды махмӕ кусын. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕзыди уыцы хъуыды. Ӕрбацыдтӕн ӕмӕ ирон дӕр кусын. Адӕмон театры актертӕ сты дӕсны актертӕ. Сӕ архайд хицӕн кӕны сценӕмӕкӕсджытӕй алкӕмӕн дӕр ӕмбӕрстгонд чи у, ахӕм ӕвзагыл сӕ рольтӕ кӕй ӕххӕст кӕнынц, уымӕй. Артисттӕн сӕхимӕ дӕр ис бирӕ хорз фӕндтӕ, уымӕн ӕмӕ кусынц сӕ уарзон дӕсныйадыл. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Хуыбылты Валерийы номыл парк ссис цӕрджыты уарзондӕр фӕлладуадзӕн бынат. Уырдӕм сӕ рӕстӕг ӕрвитынмӕ, афтӕ ма спортӕй архайынмӕ ӕрбацӕуынц сӕдӕгай ӕмбӕстӕгтӕ. Парк уӕлдай тынгдӕр цӕуы сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ. Хуыбылты Валерийы номыл стыр парк у спорты архайыны ӕмӕ фӕлладуадзӕн бынат. Адӕм сӕ рӕстӕг фервитынц бӕлӕсты аууон ӕмӕ ирд дидинты фарсмӕ. Ӕхцондзинад райсынц сатӕг уӕлдӕфӕй ӕмӕ ӕрдзы уындӕй. Парк ис стыр Леуахийы былыл. Ацы бынат горӕты цӕрджытӕн у уарзон фӕлладуадзӕн бынат. Иууыл фылдӕр адӕм дзы вӕййы сӕрдыгон тӕвд бонты. Сӕрысуангӕй парк арӕзт у афтӕ, ӕмӕ дзы ӕппынӕдзухӕй фӕдымы рог дымгӕ. Уый фӕстиуӕгӕн дзы хурӕндӕвдад афтӕ тынг нӕ фенкъардӕуы. Паркмӕ рацӕуын свежий воздуханы хъару, смох дӕр уӕ бон уымӕй разилат, свежий воздуханы хъару рашубаш кӕнат, полезно у. Фӕстаг аз парк йӕ хуыз фӕивта хуыздӕрырдӕм. Ацы хъуыддаг банысан кодтой, арӕх дзы чи вӕййы, уыдон. Изӕрыгӕтты дзы тезгъо кӕнынӕн арӕзт ӕрцыд хӕрзвадӕттӕ. Иууыл стырдӕр ӕхцондзинӕдтӕ хӕссы, цад ӕмӕ мидӕг цы хъазтӕ ис, уыдон. Бирӕтӕ ӕрымысынц советон дуг, стыр парк фӕсивӕды уарзондӕр бынат куы уыд, уыцы рӕстӕджытӕ. Хистӕр кары цӕрджытӕ дӕр хорз хъуыды кӕнынц, цады астӕу чысыл бӕстыхайы цы дискотекӕтӕ уагъд цыд, уыдон. Ныр дӕр та ацы бынат адӕмӕн уарзон у раздӕрау. Ирон куы бакӕсын, уӕд охызӕн ощущение вӕййын дӕр, кӕмдӕр вселенная вӕййын. Ма ну вот прям тынг фӕивта, тынг срӕсугъди, хорзырдӕм фӕивта. Мӕ зӕрдӕ тынг ша. Тынг срӕсугъди, фӕивтой йӕ, бирӕ стӕртӕджы сарӕзтой. Мӕджы ошоз фылдӕр адӕм ис. Паркмӕ ӕрбацӕуӕм байдайӕм тынг рӕсугъдӕй сарӕзтой. Ме мбӕлттимӕ общаться кӕнӕм, гулять кӕнӕм паркы. Тынг фӕрӕсугъд кодтой, мӕнӕ фонарик чагътой, узеру божа кодтой, лебедтӕ уагътой. Изӕрыгӕтты тезгъо кӕнын у тренировкӕйы хуызӕн. Бӕрӕг куыд у, уымӕ гӕсгӕ цӕуын хорз фӕлтӕрӕн у ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынӕн. Стыр парк хорз бынат у горӕты цӕрджытӕ активонӕй кӕм тезгъо кӕной, уымӕн. Мах алы изӕр дӕр сӕм паркмӕ уый тыххӕн ӕмӕ дзы ис тынг дзӕбӕх атмосферӕ. Нӕуи дӕр ходьбайы тыххӕй здоровьейӕн дӕр тынг дзӕбӕх у. Мӕ дзы афтӕ дӕр нӕуи дӕр тынг бирӕ адӕм вӕййы. Ноджы ма мӕнӕ Рыстой озеро, мӕ дзы катамарантыл дӕр сӕм тынг бирӕ адӕм дзы вӕййы нӕуи дӕр. Афтӕ ӕрбастӕм ме ӕмбӕлттимӕ парк агулят кӕнын. Тынг приятный атмосферӕ дзы ис, афтӕ сӕрдыгон атмосферӕмӕ. Адӕм дӕр дзы кӕрӕдзимӕ афтӕ контактировать кӕнынц, дзурынц, мӕ мӕ зӕрдӕмӕ хуызӕн хабӕрттӕ цӕуы. Ӕрӕджы стыр парчы фӕзынд катамарантӕ дӕр. Уыдоны ленк кӕнын иттӕг хорз фӕлтӕрӕн у зӕрдӕйӕн. Катамаран сгӕргӕйӕ адӕймаг тренировкӕ кӕны йӕ къӕхтӕ, фӕсонтӕ ӕмӕ къухты нуӕрттӕ, стӕй ма ӕрдзы уындӕй ӕхцондзинад райсын. Фадат ма дзы ис бӕхтыл атезгъо кӕнынӕн дӕр. Спорты ацы хуызӕн дӕр ис йӕхи табукӕнджытӕм. Бӕхӕн ке бадтӕн, хатти бадтӕн ӕма зӕрдӕ фӕссадӕй. Арӕх ӕрбацӕуӕн гӕху мӕ зӕрдӕ сӕумӕ алхатт дӕр ӕрбацӕуид. Рӕсугъд къатъоц кӕнынмӕ бӕхыл алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр ссӕуы. Сывӕллӕттӕ дӕр дзы вӕййы, взрослыйтӕ дӕр дзы вӕййы, алчи дӕр дзы вӕййы. Парк у ахӕм бынат, цыран алчидӕр ссардзӕн йӕхи цы хуызы аирхӕфса, уый. Суадзынц дзы сӕ фӕллад, архайынц спортӕй ӕмӕ сыл сӕрдыгон рӕстӕг ныууадзы ирд тӕлмӕнтӕ. Чертхъоты Регина, Туаты Давид, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд. Абон. Абон райдыдта Президенты Кубок рамбулыны сӕраппонд турнир футболӕй. Ерыстӕм ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц спортуарзджытӕ. Ныр дӕр дзы хайад исынц 10 командӕйы. Ерысты уӕлахиз уӕвджытӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Футболӕй райдыдта Хуссар Ирыстоны президенты Кубок рамбулыны республикон турнир. Абон горӕты стадионы уыд фыццаг хъазт. Гафезы уынджы командӕ «Фӕсивӕд» хъазыд цӕрӕн массивы командӕ «Свет»-ы ныхмӕ. Турниры хайад исы 10 командӕйы. Уыдон сты Цхинвалы хицӕн районты ӕмӕ республикӕйы тыхон структурӕты командӕтӕ. Ӕрвылаз дӕр турнир уагъд ӕрцӕуы бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕмӕ ӕрӕмбырд кӕны спорты ацы хуыз чи уарзы, уыдонӕй бирӕ адӕмы. Адих сты дыууӕ къордыл. Мӕ алы къордӕй дӕр рахицджын ис дыууӕ тыхджындӕр командӕйы. Стӕй ӕрдӕгфинӕлттӕ мӕ 27 августы та фӕнд кӕнӕм финал, ӕртыккаг бынатыл тох. Турниры хайад райсыны тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыд медицинон басгӕрст рацӕуын. Турнир уагъд цӕуы зылдон системӕмӕ гӕсгӕ. Хъазты формат у 8 ӕмӕ 8 ӕмӕ дыууӕ таймы фӕйнӕ 2 5 минуты. Алы командӕйы сконды дӕр ис 15 хъазӕджы ӕмӕ тренер. Хъазджытӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у футболы уӕлӕдарӕс дӕр. Хъазджыты хсӕн ис хӕрзӕвзонг лӕппутӕ дӕр. Джиголаты Валерийыл цӕуы 18 азы, фӕлӕ уый ныр дыккаг хатт хайад исы ацы турниры. Уый ныфс ис, йӕ командӕ уӕлахиздзау кӕй суыдзӕн, уымӕй. Тынг цингонд мӕм кӕсы футболӕй хъазын. Ацы турниры раздӕр дӕр хъазыдтӕн. Сагджын никуы ницы рамбылдтон, фӕлӕ мӕ фӕндтаст ӕмӕ дискуы исты рамбулын. Турниры хайадисджытӕ кӕддӕриддӕр бӕрндзинад ӕвдисынц хъӕзтытӕм ӕмӕ сӕ нымайынц егъау спортивон цауыл. Алы аз дӕр вӕййы ацы кубок президент. Ӕмӕ куыд мӕнӕ Европӕйы лига чемпион азты мах ерыс, уымӕ ӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдайы. Мин дӕр дыууӕ къӕримӕ тымбылтӕ кодтой командӕтӕ ӕмӕ мӕнӕ тохтӕ сӕ. Турнир нысангонд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны бонмӕ. Уӕлахиздзау командӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзӕн 100 000 сумӕй. Дыккаг бынат чи бацахса, уыцы командӕ 50 000 сумӕй, ӕмӕ ӕртыккаг бынат чи райса, уыдон та 30 000 сумӕй. Уӕлахиздзӕуттӕ цытджын ӕгъдауӕй схорзӕхджын кӕндзӕн президент Гаглойты Алан. Чертхъоты Регина, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд. Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгӕсӕст. Знауыры районы бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 17. Дзауы районы бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 17. Райсомӕй рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 16. Райсомӕй уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 2. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 25 градусы, ӕхсӕвы та 10. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.